Хабарчыларның читінҷі пайрамнығ чыылиинда газеталарның, телевидениелер, пресс-службалар, искірігліг кіннер тоғынҷылары, прай 176 кізі араласхан. Чонға аймах хабар тарадып, Хакасияда пір муңҷа кізі айғасча. Республика чуртазын чахсы чарытчатхан улусты ӧнетін чыып алғыстиры кибірге киріл парған. Пӱӱлгі пайрамда Хакасия телерадиокомпанияның тоғынҷылары уғаа кӧп таныхталғаннар. Иң улуғ сыйыхха, Россиядағы журналистер пірігізінің орденіне, Валерий Инчин турысхан. Ол хабарчы тоғызына кӧп чыл пир салған, ам даа тӱзімніг істенче. Хакас телевидениезінің режиссёры Нелли Окунева Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы ат пирілді. «Кӧглі чир-суум» программаның редакторы, хабарчы Елизавета Тахтобина халғанҷы чылларда тоғыстағы пӧзік чидіглері ӱчӱн правительствоның аарластығ пичиине турысты. Хабарчы чіли тоғысха улуғ паалағ, пӧзік паалағ пиргеннер, пӱӱн аарластығ пічік пиргенде, мағаа тың ӧріністіг, 20 азыра чыл пу тоғыста тоғын парчам, я. Пістің андағ тоғыс, пу тоғысха хынмазаң, мында хаҷан даа тоғын полбассың, чон аразында чӧрерге килісче, чонға тузалығ кӱстенчезің, хабарлар тимнирге, искіріглер тимнирге ол саринаң. Елизавета Тахтобина пу кӱн чон алнынзар пір ле хатап сыхпаан. Ол паза телеоператор Евгений Чаптыков «Хакасия алнынзар» марығ салтары хоостыра «Чоннар ынархазы» номинацияда чиңіс туттылар. Олар Свердловсктағы студияда кино суурҷаң ус Василий Кирбижековтаңар кӧзідіглер ӱчӱн дипломнаң кубок алғаннар. Андағ паза пір сыйыхха, «Илбек чиңіс» номинацияда, хабарчы Алексей Боргояков турысхан. Таныхтирға кирек, пу марығда ол сыбыра чиңісчілер санында адалча. Ирткен чылда кічіг ааллардағы чахсы алызығларны кӧзіткен. А пӱӱн тізең, мин «Хабар» газетада чарых кӧрген статьяларны пу марығға пиргем. Олар пір циклға піріктіріл парғаннар, «Тӧӧ чирінің матырлары». Анда Илбек Ада чааданың араласчылары хайдағ матыр киректер иткеннер, хайдағ сыйыхтарға турысхан, анаң аралдыра пазылған. Мин ӧрінчем, пу тоғыс миннең дее пӧзік паалалған ӱчӱн, пу тоғыс миннең тохтабас, ол мыннаң аралдыра узарылар. Хакасия телерадиокомпанияның пасха даа хабарҷылары «Хакасия алнынзар» марығда сыйыхтығ орыннарға турысханнар.